Bortomane yó dúka de, bortoman zibá RSO asé, ibá óilde zatiyo beiman, zatiyo munafek. Rohingya Solidarity Organization, RSO re añárattú sine de endilla, añárattú sine de endilla manúic beci hom tákibo dece bidece. Kiyá añára Rohingyalla ham goijjí hísabe añárattún zana cúna asé. Hon songgothon hon hon dikkiya añárattú zana cúna asé de ér bútore emon bábe zani RSO somporke, zanar moton zani. Ibá óilde zatiyo beiman, ibá Rohingyalla hondin ham no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Emergency All Camp Reporter group or bái, keén asó, bála asó? Alhamdulillah, Allar rahmote bála así. 28 tarík, 4 mac, 2024 ingrezi tarík, robibar. 7ta 55 minit, ecár azan di félaiye. Rohingya zati ókkol dece bidece, Rohingya córonarti kempot Arkanor bútore kissú onorár samne hotábattá hoitó mone hoór. Arkanor situation zotesto foriman hóraf, kiyá añárattún hóbor fori zehetu táke, añára zehetu Rohingyalla ham gorí, Rohingyar afote bifote suke duke añára Rohingyar face táki. Hotá no buzó? Sutorang Rohingya Solidarity Organization, RSO, zodi Rohingyalla uçí táke, Rohingyalla zodi ham goré, tóile buzidóm hóde zaga iyanor mazé ehón beci hóraf. Hon hon zagar mazé hóraf, hon hon geramot hóraf, ín uddú hoó foredde hoilé hoóis. Sorboprotom Busidongor moidde kissúdin age fura diyé de yián óilde Busidongor nise Koindong hóde zaga ziyán geram asé yiánot. Hé, ín añárattú note gorá asé, ín añárattú mugosto. Añára zehetu ham gorí, yar fore zaiyóre Rengedong, Ulape, Machfara, Fuimeli, hé, tarfore tuáñr Nasorfara, Fedorfara, e somosto zaga inor moidde Rohingyare, ehón Rohingya zaga inor mazé nai. Tóile Arkan Army zibá terrorist, Mog bagi zibá asé, Rohingya Solidarity Organization or bondú, ótoba baba hoilé hoó, hakku hoilé hoó, tarár loi alliance ói ham goré. Tóile ítarar hakku Mog bagi ókkole zai Rohingyare ki goré de, genocide goré de. Óine? Ítarar hakku Rohingya loi zodi, ítarar hakku loi zodi Rohingya loi zodi ham goré hoilé, tóile Rohingyare de genocide gorér RSO hoçé giyé, RSO border niki ere? Bangladecor border niki? Nam nodi diyan niki? E RSO maronor fore diya beggín tara dohol goijjé. Naikan Suri Gonzoniya tu dhukiyóre, Foira Bazar, Sat Bazar ikka dhukiyóre, tur tais gore, fura Arkan háli. Toi Rohingyalla zodi ham goré de óile, Mondu yó hoçé zai, tara hoçé Rohingyar action loi de asé, Rohingya afoti bifotot fasi tiyai de hoçé asé, RSO diba. Ar Busidongor mazé endilla bifotot mazé Rohingyar mazé, ecce de bifot ar kessú no, endilla bifotot mazé RSO diba no kazar. Tar buzá zadde RSO diba zatiyo beiman, zatiyo munafek, Mir Jafor. Hotá buijjó? RSO nam diyóre, ere songgothonor nam diyóre Rohingya zatir ar dóka no dó. RSO diba Arkan Armyr dalal. Mokede Bormar dalal. Foman óiye to. Ecce to foman kessú no laibo. Ziba RSO, ziba Ayub asé ya. Tuáñra mastor Ayub buli hoór. Kintu foracúna goijjé de class 6. Ecce to beci foracúna no goré. Politics no buzé, kiccú no buzé, netritto debar moton tar to hono joggota nai. Hono planning nai, kiccú nai. Antasuro hazor tollai bul dórit fare. Hotá buijjó? Tóile RSO r ziba Ayub ziba asé, Ayub hoó de añára Arkan Army fúañti mili ham gorí, ítara sóita gorír. Toi Rohingyalla hono ham no gorér. Ki no gorér? Rohingyalla hono ham no gorér. Rohingyalla zodi ham goittó, aziya ei Rohingyar uore durdosha no óito. Rohingyare Rohingya mari no faitto to. RSO hoó de íba kempor mazé ai faijje de, zero pointor mazé obostán gorí faijje de. RSO hoó de uggwá fokir uggwá, uggwá fokir uggwá organization, fokir organization songgothon, hé. Íbare de eddúr popular gorí ainné de, eddúr ai faijje de, kempor mazé obostán gorí faijje de, zaga loi faijje de, Arakan Rohingya Army, ARA, Nobi Hosenor obodan. Ze zikká hobe hogói. Nobi Hosene zedún tiañ hóros goijjé, RSO lla mili ham goríbolla. RSO hoó de íba Rohingya songgothon, tóile Arakan Rohingya Army hoó de íba, ARA hoó de íba ki Rohingya songgothon. Ehón hoiyóre zane dile biccác gorí, ontorottú biccác gorí Nobi Hosene tarare ontoror bútore dhúkai loi kuthi kuthi tiañ invest goijjé, kuthi kuthi tiañ ostro kinibólla tiañ diyé, kuthi kuthi tiañ onudan diyé. Íba ehón Rohingyar uggwá fua Nobi Hosen. Zuk zuk dóri, 1942 ottú Rohingyar honó organization, honó songgothon endilla musahada endilla cóhida goijjé de, tarikor itihasor mazé, historyr mazé no tákibo. Hotá buijjó? Yián challenge gorí hoidde hotá yián. Aziya endilla nobi Husenor kuthi kuthi tiya honor fore, ostro fostro donor fore, fuasa donor fore, aziya endilla nobi Husenore tosnos gorí félaiye, tama tama bana félai dibo bóli RSO zatiyo beimani iba. Te ebar añára kibábe biccác goijjum RSO hoó de iba Rohingyalla haz goríbo, Rohingyar afote bifote face tákibo, hé? Rohingyare ceba dibo, Rohingyalla haz goríbo, inar honodino do, honodinolla do añára biccác gorí loi no fari. Hotá buijjó? Ainar moton foriskar. En hono RSO r commander, en hono RSO r netritto de hoine, oswikar gorí no faribo de, Nobi Husenor tiya no há. En hono RSO r hono fuasa nai, Nobi Husenor tiya loi dress silaiye, Nobi Husenor tiya loi ostro kinne, Nobi Husenor tiya loi hána háiye. Fottekta RSO r sodossor corilor mazé Nobi Husenor tiya dhukki. Sondeho nai. Hotá buijjó? Ayub hoó, Kukuling hoó, Abu Bokkor hoó, Moli Mannur hoó, omuk hoó, somuk hoó, za asé eriya RSO r. Zuni tara hodún ucco levelot naniya, unnoti cúru gorí, Nobi Husenor tiya no há de, Nobi Husenor tiya no dhuke de, ekta lok baki nai. Añárattú hakikot beggín zana asé, añárattú document asé. Hotá buijjó? RSO hoó de iba kemfor mazé están loi faijjé de Nobi Husenor obodan. Ze sulor mazé ARSA r totporota, e sulor mazé RSO hoó de iba ar ata hañsur dai no fare. Hotá buijjó? Ehón bila bege suke si jerar, beggún bera ói giyé de ehón. Hotá no buzó? Endikka cóhida goijjé de uggwá bekti, Nobi Husene yíababe besile besuk goi, zikka añí kiyá no zair. Añí halal ói hoiddé no. To Nobi Husene yíababe ar tiya, yíabar tiya zodi Nobi Husenolla haram ódde óile, RSO walolla ki halal óito? Ítalla haram no óibo né? Ítara hái faijjé de, ítara loi faijjé de. Uggwá hondikka mujahid. Kiyór mujahid hoó de RSO nizor zatiyo beiman ókkol. Ze zettu faitto kembaci Rohingya ze dece bidece, jañra zutale baijjó, RSO lot faiyó né, jañra zutale baijjé, nisi bosi loiba. Mujja furun golat diba. Derela diba, mol fat diba. Kiyá? Une endikka goijjé, unor fuainde ostro dóri dóri, Rohingyar maiyafuaindore rep zana goijjé, kemfor bútore, ostro dóri dóri. Sóbi in añárattú asé, document in añárattú asé, video foijjonto asé. Hotá buijjó? Ín añára rakí di, kúb zotno gorí rakí di. Hotá no buzó? RSO hoó de iba endilla bodmac, endilla zenakur, endilla yíababar madok bebsayi, second or bútore sók ulai féle. Zatiyo beiman. RSO hoó de iba zatiyo beiman. RSO zaran, RSO bala tala ín hoi laf nai. Rohingyar dukan óibo. RSO tuáñra jonnotot no zaibo. Mozlum Rohingyar face tákiba. Zuk zuk dóri Mokka Dobar maze Rohingyare zulum gorí aiccé, genocide gorí aiccé. Aijja ítara fúañti miliyóre Rohingyar abar genocide gore. Busidongor maze, bibinno gramor maze, bibinno elakar maze Rohingyar uore barota bazai félar. RSO ttu hono hóbor nai. Are Bouragan sumi boi tikkos. Hé? Bouraganor maze ere gorom gorí diyos, Mogor fúañti ere fottí din hóor gúm zor, kettali goror, ore zaiyóre Mogor Rohingyare genocide gorer, Rohingyare harer. Tora takkal asó né? Beimanor dol ókkol. Ó beiman organization.